Ka whakatipuhia mātou ki te hapū, ki te whānau, ki te hapū. Ki tō mātou kuia, ki a Te Waiārani. He hapori Māori. Kāre he reo Pākehā. Ko te reo Māori te reo i te kāinga, ko te reo Māori te, te reo ahakoa haere ki hea, nē? Koirā te reo. Kāre he reo Pākehā. Āna, e whai nei tātou kia pērā anō o tātou kāinga, nē? Ko Tākuta Te Haumihiata Mason. He whata kupu, he pātaka kōrero, he pou whakawhirinaki i te reo Māori, ahakoa tana noho ki te pae poto o te kura. Kāre i pai ki a au te haere ki te kura. I roa rawa pea mātou e kōrero Māori ana i te taenga atu ki te haikura i Whakatāne nei nā. Kāre au i paku mārama e aha ana te aha, e kōrero ana te māhita mō te aha, kāre au i mārama. Nē, he, kia pono au. Koirā i mutu ai taku kura. 15 waku tau ka mutu taku kura. Nō reira, i hinga atu i a koe nā, ka puta te tono a Tīmoti mā kia haere koe ki te whare wānanga. Kua 30 rā waku tau. Ana, ka haere au ki te whare wānanga, āe. E ai, ai, oh, e ai ki te whakataukī, nē? Uh, kāre e mutu kia waiata rawa te, te wahine mōmona. Nō, nō reira, he aha tāu i tino hiahia ai, hei, hei mahi māu? Ka tae atu ana koe ki te whare wānanga, he aha tāu i tino hiahia ai? Kāre au i mōhio. Nē? Ā, e pono tonu. He whakarongo ki te tono ki te, ki ngā tono? Ā, i whakarongo au ki a Tīmoti. Nē, i whakarongo, i whakaaro ai, oh, akene ka taea e au tētahi paku mea nei, aua, kāre au mōhio. Ana, ka haere au, ā, i te rā whakauru atu, nē, ā, te rā whakauru atu, ā, ka haere atu au pēnei te heahea nei, nē, kāre au i mōhio, ā, kāre au i mōhio he aha te whare wānanga. Ā. Ahakoa tana kuare pāhi ki te whare wānanga, koia tētahi o wana pukenga, o wana tautōhito, o wana tino puawaitanga. Kua hau te rongo tangi reo o Te Haumihiata ki te ao, me tana whakaako i a Ngai Pikoko. Nō reira, ka whakapōtaetia koe te whare wānanga, ka whiwhia koe ki tō tou. Ka puta te whakaaro i tērā wā e tika ana kia whai tonu atu koe i te huarahi e pā ana ki te reo me ōna āhuatanga katoa i tērā wā. He, he haere noa iho nei mō te tūpono ka tae koe ki tētahi āhuaranga e mātau ai koe me aha koe i roto i te wā. Nē? Koinā tonu. Kaua e teka. Kāre au te tino whakapono ki tēnā. Kia pono taku ki a te, mātou, nē, e whakapono ana mātou, oh, e pōhē ana mātou i a ēnei, engari whakapono ana mātou, nā te Atua i tohu i a koe, Ē, kāre i pērā. Nō reira, nō hea kē mai ēnei pukenga reo Māori o te tuawahine nei? Nāna anō te reo Māori i onoono, i murimuri ā, i whakaroperope. Ko te ao tūroa taku ao, nē. E pai ki a au te manu Māori, te rākau Māori, ngā tipu Māori katoa, nā, te ao Māori, nē. Koirā hoki taku ao i a au e tamariki ana. Ka kite au i ngā kōrero a, a, a Hakipia, nē, ko te ao tūroa anō tōna ao. Nā, he tīmatanga pai tērā, nē. Ko au hoki e whakapono ana ko, ko te, te haumihiata e noho ake nei, nē, nā, nā taku whānau nui tonu, nē, i pēnei ai ahau. Kia haere māua ko taku māmā ki uta, ā, ki te kato pikopiko, ērā mea katoa. Ka tere mau i a au, ehara tēnā i te pikopiko, he mea kē tēnā, nē? Kaua e raua atu ki te kete. Nē? Ana. Kotahi noa te kōrero mai, ā, oh, āe. Koirā te mea, koirā, koirā te mea i whakaaro ai au. Kotahi tonu rauru ki tahi, nē? Āe, āe. Kotahi tonu te kōrero. Āe. Mau tonu i a koe. Kua mau i a au. Nō hea kē mai tēnā tū whai āhuaranga? Oh, he Māori hoki. He Māori hoki ahau. Engari, me tini tonu ngā Māori, tokomaha tonu ngā Māori e mōhio nei au, kāore e pērā rawa te āhua. Ākene ka rīharia e nā māmā ki uta. Ā. Ka roa, ka roa, ka hua ko ētahi mahinga reo Māori e kore rawa e kaheko mai i te kapu o te ringa ako i te reo. Kāri i tika kia kite wā tātou mokopuna, tamariki mokopuna, tuarua, tuatoru, tuaaha noa iho, nē? Kia riro mā te reo Pākehā e whakamārama te kupu, te, te kupu Māori. Kāre hoki e taea e te, e te reo Pākehā. Ko te waiata rongonui e, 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 e whakaū ana i tāku e kī nei, Ko te waiata a, a Kiri Te Kanawa. Oh, Kiri Te Kanawa, ia. Kiri Te Kanawa, nē? Te tangi a te manu nei, a te, a te. A te tarakihi i te weheruatanga o te, ā, ā. Tarara taki taki ta. Ana, he manu. Ā. Nē, te tarakihi. Ā. Te tuhinga o ngā tuhinga i roto o Pākehā, mō tēnei mea, mō te aroha me te whaiaipo, Rōmeo rāua ko Hurieta. Koirā te tino o ngā tuhinga i roto i te. Oh, ki a au koirā. Āe, he tino tuhinga tērā. I runga anō i te mōhiohio, nā Pei Te Hurinui i whakamāori ake i ngā kōrero a Hakipia, te tangata whai rawa Winiti, nāna i whakamāori ake. Kāore pea i tau ki runga i a koe tētahi āhuatanga i tētahi wā e mea ana ko wai ahau te whakamāori ēnei mahi otiia Pei Te Hurinui i ērā momo tino, i tērā tino tangata i te wā i a ia. I tau rānei te whakaaro ki a koe e mea ana ko au te Pei Te Hurinui o te ao i huri āmiomio nei? Nē? Te ao. E tama. Engari kua, kua tae koe ki tērā taumata ianei, kua te taumata e kōrerohia ake nei, nē? Ko koe, ki a mātou, ko koe te Pei Te Hurinui, koinei rānei? I pai ki a au, ka mutu i reira, nē? Ā, pai tō karo i ēnei pātai. Ko te tikanga ia, kua kōtaotao hau ai a te hau. Erangi ehara i te mea ka māriri noa. Ka pūangiangi noa rainei a ia, tāokioki ai. Kua riro māna anō e ngaki i te reo ki Te Taura Whiri i te reo Māori. Nō reira, i whakaaro ake mātou, me whakahaere mātou i tētahi wāhi whakamātautau. I te mea hei au ētahi rerenga kōrero ki te reo Pākehā. Mahi, mahi āhua tiripa pā tēnei. Nē? No, ehara i te mea nāku ēnei rerenga kōrero. He rerenga kōrero rongonui ēnei ki te, te reo Pākehā. Māu e whakamāori ake. Uh, do or do not, there is no try. He aha nei te kōrero? Nā, nā Yoda tēnā kōrero, nā Yoda. Do or do not, there is no try. Āe. Well, ko te tikanga o te kōrero, nē, mahia te mahi, hei aha noa iho rānei. Āe, kōrero, Āe, āe. kōrero anō. There are none so blind as those who cannot see. Yeah, well, kei te mārama tērā. Āe. Kāre he, kāre he, he kanohi pura atu i te kanohi kāre e pīrangi kite. Āe, ka wai. Nē, koirā pea te tikanga. Yeah. What's in a name? That which we call a rose by any other name would smell as sweet. Ko te nuinga o te hunga e, e whakamāori ana i te kōrero Pākehā, ko te kōrero Pākehā hoki e kī ana, Wherefore art thou Romeo? Nē? Nā, ko te nuinga e whakamāori ana i te wherefore, kei hea koe? Kei hea kē, nē? Kāo, ehara koinā te tikanga o te kōrero, ko te kōrero kē e pātai ana, nē? He aha koe i tapaina ai ko Rōmeo? He aha te tikanga o te ingoa, nē? What's in a name? Ki te tapaina te pua taua, he ingoa kē, ka mau tonu tōna kakara. Ooh, mārama. Kei te whārangi 97, hokona te pukapuka. Ko te, ko te hokona au. Nō reira, he aha te whakahau a te hau ki te iwi e hiakai ana ki ōna pungapunga? Kia kaha tātou, nē? Ahakoa te mea e ako ana tātou, e whai ana tātou, ko te reo Māori tētahi, nē? Kāre i oti i te 10 tau, i te 20 tau, i te 30 tau. Mutunga kore tērā mahi, te whai i te reo.